Patuve ajo Bithung Rengthama Constituency APHLC Committee atum patarpi ponsi Langsudo pen Dongkamukam artu tekang along an akeng pen damsi armu kachejeng pon pado. Lapen non kethormi ove kimi atum chetodun alohi aman pen J.I. Kathar nangchetongdun amei along penang BJP atum kachari kechokche lapen KAAC along kengsang aso aphan voreng avarsai pilongle lapen ke contract do-an ta kengsang atum aphan pilongle APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen hang ponsi Dongkamukam rongsopi par-om phlup anpin lapen kam anta Bongo Sena atum aphan pilaplo pusi mei along ningje pon. Lapen ke lapu APHLC meiphu J.I. Kathar kaningje ponthu ke non kevangji MP election punon, MLA election, MAC election punon, APHLC asong pen pathordunpo pusi meiphu ningje pon pusi birta nangpale. Pi ajoine abangke lake itum Karbi atum ke kacharju nangji anta kalithudet ason anlo nonke. Athema ilitum chinilorlo, labangso a-BJP lapen Congress atum, National Party atum, ilitum a-Karbi lapen inglong aso atum aphan ke sakori ta pipedetlo, jok ta chinilo. La jerso jersa kipi ta alanglitum aphan choningri dam pen lakh lakh atoka pipe, apoisa pipe te latum pipe. Lapen adon arap atum aphansi chipichot. Lapen ka kechi atum aphansi pivaret si dak papevang huplo. Anke Sixth Schedule ateng pen ke lake tribal area pulo. Tribal area pulote tribal atum aphansi nangchotji, kadokave atum aphan pi un-e. Sakori jongsi halatum aphan pilote latum daksi dopo ke ante. Daksi dopo, longle ta daksi enpo latum. Anke dobomlo nonta. Dobom khangjanglo, la dobom apotsi ilitum 951 aningkan ke ilitum Karbi detsi 88, 88%. Non 2011 aningkan ke ilitum bang pharo angbong pen bang 44 vetlo Karbi atum. Lapen la natural justice a-law ateng pen ke ilitum Karbi Anglong ta kalilo. La apotsi nelitum Karbi Anglong dobom nangji, vir nangne pu aphansi nelitum lake klem. Lapen ke longle apatta ta, longle bang aphan pinangne, dak ke bang do longle pu, anke patta si, longle apatta si pithurong bangke. Lapen ke la-anchot ta kalilang, election ta chedan nangne, latum pachedan long nangne pu latum aphan election ta pachedan thu. Kapachedan thu anchot ta kalilang, latum aphan EM ta kepek thu. Laku kopulo, lapen pu amat nonke 1,60,000 dak papedokok latum. Anke 1,60,000 dokok lote, nanglitum mathakrang nangne, hisap tha. Non ilitum pharo angbong pen 44 ta avelo nonke. Halatum le nangle, halatum hisap det lote. Amen non ilitum ka arnisi inut a-minister kaningje ke ante la NRC along amen kave atum anta vote papi pilong-etji pu ke ante. La pilong-etji pulote lake daksi kapedolonglo, lake vote lake pilonglo pulote daksi kedolonglo. Anke lapu pulote ilitum ke 40% anta avethudet, 35% baksi dopo. Anke kopusi Karbi atum kereng unjilang. Lahelo te lake kapathe-ang akam ke mati di, kangting kachinine aphan, kapaveji aphan, kapachiniji aphan si klem. Alanglitum ke pathe-ang longle, lasi torch ta me kai longle pu. Lasi netum aphan thengtom ta me nangpapekai longledetlo pini. Alanglitum ke pangtingkuk ver nangji pu, Karbi atum, inglong aso atum aphan nangke pangtingkuk pachininedet, papiluhak nangji pu, hala arhipat along ketek mi, ketok Mikir Okora pusi, laso Karbi Okora pu papedover nangji pu. Ilitum a-Tuliram Ronghang anta Okora ver nangji pu. Lasi BJP atum ke keklemlo. Lahelo nelitum ke Okora nangne. Ilitum a-CEM, EM, MP, MLA atum ta Okora nangne. La kapa-Okora redetji aphansi nelitum thengtom pen me kekeiji pu sita nelitum aphan me nangpepekai longledetlo, alanglitum ning kehang ke Okora ver nangji pulo, luhak nang nangji pulo. Netum ke lake chechak un-e, lapen Karbi arat atum an non ke chechakche. Netum birta long-etlo, kadokave ta birta longlo, dak athema haladak ke seat kep ke haladak abang ke ingpu-ang. Jok ta chedandun long pusi haladak ke aron amatsi hadak do. Hala seat pho along abang ke inglong aso atum chedandun thu longle pu an solang haladak ke. Lapuson a-Sixth Schedule pensi non abang ke ilitum aphan nangpangbar pon. Lasi ladak abang ke kachini nangji abang ke ilitum aphan athak lapu areng nangpamesen ma arlo ke ingki nangpacho, ingki chodet, lasonsi nangpi ilitum aphan. Ilitum aphan jakong nangpabop. Lasi ladak abang rat atum bang huhedet nangji, lapen labangso a hill areas pu labangso angthek abang ke ilitum dover nanglang, lapen ajakong ta laso atengsi dover nanglang pusi ilitum kadokave rat do-an tame labang ke ningje nangpo, chesong nangpo lapen la BJP atum lason arlo arlo pen lason nangkangtip keklem abang ke itum pinrem nangpo. Lapen nanglitum langtha, ilitum along a council do, lapen dak MLA do, lapen MP do. CEM Tuliram Ronghang alangli ke ante dak Assam a cabinet minister along ke alangli ajakong thedung do pute, dak alangli a influence thepik, alangli ajakong thepik pute. Pi apotlo non khangdun un-e ke ante. Chitir nangpo non, aporlo ke ante, itum aphan angthek nangpavir, CEM Tuliram Ronghang ajakong chitir non non. O Himanta aphan phone lo non, chitir non. Non apor ingsamri ke lake lason, la dak la ilitum methang angbong la mane aphan bengchok, mane aphan lason ajakong chepharang abang ke lake ingtang-o pu itum pu ni. La methang angbong chi-un chot abang ke kangtang kali. Neli puji abang ke state asorkar pen chedan non. Dak ilitum aphan nangraikom non. An ke nangliphan ingtang-o pu neli nanghokpo. Laso ahormu si ilitum than nangkokpo non abang.